السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Molo Mustak, aziya 10 tarík, 6 mas, 2024. Añí aziya Amerikar mazé zedún seti ókkol asé, seti ókkolor mazé zedún Rohingya báiyain ókkol asó, añí aziya onorar lóiyaré mukáteb. Te añí onorar lóiyaré yiántun kúb lamba muddot foijjonto añára bizir mazé accílam de, onorar lói hotábattára hoói no fari. Lekin onora kucícoré jari raikkó, onora mehénnotoré jari raikkó, onora tonzimor taawunoré de asé onora kaim raikkó, baki raikkó. Añí onorar de asé becá beci tehe dilor sáñte añí cúkuriya gorír. Tai Rohingya zimmadar ókkol, Rohingya báiyain ókkol, zedún onora de asé tonzimor uore diyan diyaré, kiyal diyaré, tonzimor uore dil diyaré de asé, hamor mazé onora lagi asó. Añí becá beci onorar de asé, onorar lói dua gorír. Allah taala onora beggúnoré de asé jazaye háir douk. Te ar yián de asé onorattú dilor mazé raká foribó de, woton hoódde ciz yián, ibá maar monzilor mazé, córiyotor mazé ibá maar monzilot. Maye zendilla fuaré porworic goré, endilla wotone yó, wotoni ókkoloré de asé porworic goré de maar monzilor mazé. Zendilla maar wafadari fuaindor uore zoruri, endilla wotonor wafadari yó wotoni ókkolor uore zoruri. Te onora, añí buzí de onora wotonor honó halotor mazé no fáraiba, honó halotor mazé fin no diba, wotonor azadilla buliyaré, wotonor cántilla buliyaré, am Rohingya koumor de asé azadilla buliyaré, zedún onorattún de asé diyan diya foré, kiyal diya foré, towajju diya foré, yián uore mehénnot gora foré, taawun gora foré, onora muúmikká de asé inoré ar fin no diba, eri no diba de, in gorát táiba de, zinda rakíba de, añí onorar sáñte yián acá gorí. Incá Allah, onora añára himmot no háraiyum. Allah subhanahu wa taala din aiyér uggúa, aiyér din, incá Allah, Allah taala añáráre de kamiyab goríbo, wotonor azadi dibo, Arkanor mazé añára dinoré zinda goríyum, Arkanor mazé Rohingya koumor de asé cánti añára de asé kaim goríyum de, gulamiyotor zindigi hótom goríyaré, azadiyotor de asé baganor mazé Rohingya koumor de asé sair goráiyaré diloré thánda goríyum de, in Allah taala uore fura fura fakka yakin de biccác loiyaré añára ham mazé laimmi de báiyain. Honó halotor mazé añára de asé ham, zetókkal añára moksódor mazé foóñsi no fari, targetor mazé foóñsi no fari, ham yiánottún de asé añára fin no diyum, añára abar boçók no goríyum de, añára muúmikká zaat tákiyum de, sina lagai diyaré de asé endilla gorí de, añára ham gorát tákiyum de, zomin yiánor mazé aramor fidda asé, añára zominor mazé bazai faribálla buliyaré. Te acá gorí de, te onora yó de asé añárar taawunor mazé, te onora yó de asé, Arkanor de asé azadir de asé cántir kucíc ar de mehénnotor mazé borfur de asé onora zeddúr zeddúr fare dur hissá loi zaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.